Joto pal khlai wi chini Kathar ei mela শুভ উদ্বোধন সূচনা করতে যাচ্ছে 27 কনস্টিটিউশনের MDC sir Debojit Tripura মহোদয় এবং উপস্থিত রয়েছেন sub zonal, sub ZDO. 2-3 bosoro sara Bharatborsho simiya, sara prithibio manob jatirok, borok munisorok amoswk khe kirima hapkha, nokni se ongkhor akliya. Kirima bagwi chini borokrok khoroksa bai khoroksa yak romlailiya, kok salailiya. Nogo nogo doglamo age hwnkhe gari rogo simi se, malkhung rogo simi se keep distance hinwi swijak nogo. Tabuk hwnkhe nogo nogo even T-shirt porjonto keep distance hinwi swiwi chumna chengkha. Moni karon wngkha corona virus. Omo swk khe kirima singcha virus. Hajar hajar lokho lokho borok srapsani bisingo borok langma sachogwi sorgi wngwi ma thangkha. Sei kiri singcha virus no kiriwi chini borok rok nokni ongkhor yang tongmani bisi kwdwk ni simi bisik tham, bisik brwi si kana nai tongkha. Bwkhao kha dujak, tongthokma nukliya, chathokma manwi ma chaliya. Omo hai khe kha dui tongmani jorao chwng tini kwrak yapri seui fight khaiwi corona no chini hasteni rwkhlaiwi o amchaio je kaisa mela songchajak kha, o mela ni bisingtwi je aswk borok phaikha, omo belai kheno tongthotok, belai kheno naithotok. Oro tabuk kebo kirinai kwrwi kha, corona hinkhe tabuk kebo kirinai kwrwi kha. Karon already corona kwmai thangkha. Kaje omo hai ekta jorao na kotor khaijagwi tongo. Phiyaba bisi kwdwkni simi o jaga musu kotor kotor mela wngmani yagulo kaisa malkhung bai tei kaisa malkhung si lai salai maya. Amswk lama kese. Rajyo o budget bwswk tong saimiya. Phiyaba ang sana muchungo takhurok bukhurok phermung. Kami amchai, Tiprasa kami amchai hinkhe lama chikon wng sinai, lama hamya wng sinai, it soling wng sinai, kubuni dopharokni amchairogo hwnkha khe lama bo kuar wng sinai, pitch bo lujak wng sinai, current bo 24 ghonta tong sinai, somosto facilities man sinai. Tamoni bagwi chwng tini o 70 bosorobo chini kami amchairok naithok khlai maliya. Tamoni bagwi aswk bisi kwdwkni simi chini borokrok naijakliya. Obo chwng uansukna dorkar, takhurok bukhurok. Chini hasteo chini odhikar, chini manthai kasui tongjakha, thwngwi tongjakha. Chwng tini o jaga kom se kom highway hai wngya phano malkhung kwnwi jora tile kaisa bai kaisa nanglaiya khe lai mana moto kaisa lama nukna muchungmani. Kintu tini wngya. Boni bagwino, boni bagwino takhurok bukhurok chwng tini Greater Tipraland ma sano. Ang tini oro rajniti ni kok sana. Bono promote khaina bagwi chaya nungya khlaiwi chwng khoksa khoksano chwng hisab khlaiwi chwng samungo thepai tongo takhurok bukhurok. Boni bagwi ang obono sana muchungo takhurok bukhurok. Rajniti jesa phano phainai thangnai, sorkaro achuknai, phiyaba asole samung tamo khlaikha, chwng abo naina nangnai. Ei 70 bosoro chini borokrok tamo mankha, kubuni dopharok phatarni phaiwi o hao borok tamo mankha, chwng abono sina nangnai. Tini o melao joto jatini borokno tongo. Chwng sana thangya, keboni birudde chwng sana thangya, keboni hamya. Phiyaba mela jotoni bagwi. O mela o thuruksa bo phainai, wanjwi bo phainai, Tiprasa bo phainai, joto dophani borok no phainai. Karon o mela wngkha jotoni bagwi. Takhurok bukhurok, boni bagwi melano, melani nojoro naiwi chwng o salnwini tongthothok tong kwchangni bisingtwi je mela songchajagwi tongmani, obono kaham kwrwng kheno mosok nangthung, nongthani ang kaisa koimung narwknai. Tei sana muchungo takhurok bukhurok, chwng tini mela songchamani bisingtwi kwbangma chwng problem face khaima nugo. Problem wngkha chamung hamya, nwngmung hamya, nwngwi chawi chini kwcharo kebengmung wngmani. Chini dopha 70 bosor chamung hamya, nwngmung hamya baino kebengwi chwng aswk bisi kwdwk tolao kwlaikha takhurok bukhurok. Boni bagwi chamung hamyani je chamung tongmani, abono chwng ma khibinai, nwngmung hamya tongmano chwng ma khibinai. Khibiya hwnkhe chini somaj tai kunu din kunu somoi phano kuchuk kaimaya. Suru Tiprasa simiya, je kunu jati, je kunu dopha, a jati jodi chamung hamya, nwngmung hamya o mang kwlwgwi tongkha khe, a dopha komorwi ma thango. Boni bagwi joto dophano nani koimung tongnai, o salni kwthar salo norok jotono kwthar khe o melano tongthok chathok khe twi dului bwskango himna wngthung. Manwi o jaga naithok naithok manwi phallai tongo. Kebo kebo chini hasteni phatarni manwi tubui oro phalwi tongo, baniya khai tongo, chamung, varieties varieties chamung. Omo hai chamung rok chwng sob somoi nogo ma chaya, omo hai rokno chawi chwng upubuk khaina wngthung. Khoroksa bai khoroksa hamjaklaimung obo tongna wngthung hwnwi nongthani koimung narwgwi ani o kisisa kwthar jorao nong kwcharo je kok samani orno mwthak sinai jotono khulumbaikha, hor kaham, hambai.